umuntu omthaka. Haleluya. Uthi bahlanganisana abantu bazomamela uYoshuwa ezawuthula amazwi okugqibela. Manibona igama lenkosi, uzawuthulula amazwi okugqibela. Haleluya. Kodwa for sure beza babephethe incwadi bezawubhala amagama amakhulu, bezawubhala amazwi amakhulu. Kodwa yena ngenxa yobona uthunywa nguThixo zakathethe nje abe maninzi. Wathi cha, moyikeni ke ngoko uThixo nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Wagqiba bajongana, wathi ndithe moyikeni ngokuThixo nimkhonze ngokugqibeleleyo nangenyaniso. Bajonga wathi hayi makubele kuthi uba singamkhonzi uThixo sawukhonza. Wathi yabona ke ukuba ngabanga kubi emehlweni yenu ukumkhonza, uthi susana oThixo aba nanibakhonza phesheya kweYordani babekhonza ngohlobo kodwa nikhonze yena yedwa. Today uThixo uthi masikhonzeni yena yedwa, makususe bonke Thixo ebesifudula sasikhonza bona.